الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нилъеда киназдаго лъалареб жо гьечӀо, нилъ лъугьун рукӀи миладияб абун цӀияб соналде жанире, 2015-абилеб сон. Ва нилъедаги лъазе ккола инсан жив вукӀи гъветӀ хер гӀадинасев чи, бижулеб, хулеб, бижулеб, хулеб, нилъедаса цере чанги умматал и, ва гьел умматазда гьуркьур рукӀарал анбияал, русулал и, гӀалимзаби и, ва нилъер умумул и гьаб дуниял тун ва нилъецаги цо къуялъ мугъ базе букӀи гьанисан. Ва хӀакъикъаталдаги сон цӀиябин нилъеца цӀар таниги инсан херлъулев вукӀи, рас хъахӀлъулеб букӀи, лугби чиясул сурулел рукӀи, ва цуяз ачкаби, цуяз гӀунсби кквезе кколел рукӀи, жиндаго лъачӀого жив щулев вукӀи, русул чи чурулев чи вугони досухъе чуризе, яги лахӀду абун хабалъ лъулев вугунани досухъе лъезе, ва гьеб букӀи инсанасул гӀумру дуниялалъул рокъоб. Ва инсанасда лъангутӀи жинда тӀад хьвадулеб заман букӀи, заманиялъ жив херлъизавулев вукӀи, ва Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби рахӀимагьуллагьасул замана сверула, сагӀатал тирула, сон хехго бачӀула, херлъун ватулайин абун. Ва нилъеда берда цере нилъер наслаби чӀехӀелгӀе, ва гьединанго наслабазул наслаби чӀехӀелгӀе ва нилъедаго лъачӀого нилъ бусаде кке. Ва гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулебги сурату Ибрагьималъул 33-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. سخر لكم الشمس والقمر دائبين, Аллагьас нужеила мутӀигӀ гьабуна бакъги муцӀги. Радал бакъ баккун, къасе муцӀ баккун, دائبين, жиб кӀиябго хьвадулеб бугеб. وسخر لكم الليل والنهار, Аллагьас нужее цурду мутӀигӀ гьабуна, нуж рукӀине жиндилъ Аллагьасде руссун хӀели гьабулелъун. والنهار, къуги Аллагьас нужее мутӀигӀ гьабуна, нуж рукӀине нужеца хӀалалаб бацӀцӀадаб буцӀцӀи тӀалаб гьабулелъун. Ва нилъ балагьараб заманиялъ инсанияталъухъ, гӀадамазухъ нилъеда халкъ бихьула Аллагьас лъурабщинаб низамалда гӀакса хьвадулелъун. Ва Аллагьас инсанасе кьураб гӀакълу хӀатӀикьлъун мерхьулелъун ва гӀакълуялъул нух тулелъун. Ва Аллагьас жодое кьураб сахлъи жодоца гӀадада хвезабулелъун ва буцӀцӀимал жодоца исраф гьабун хвезабулелъун, кьабун бачулелъун ва жодода нахъ щибго хӀисаб-суал гьечӀеб киниги. Ва жододаги лъачӀого Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсун букӀи, мискъала зарра лъикӀаб гьабунани, гьебги бихьизе бугила къиямасеб къуялъ, ва мискъала зарра квешаб гьабунани, гьебги бихьизе бугин абун. Дуниялалъул рукъуб гӀадин блатал ахираталъул рукъуб букӀунгутӀи, кинавниги инсан хӀинкъиялъулъе лъугьулеб къу гьеб букӀи, ва умумуз лъимал тун, лъималаз умумул тун, лъималаз умумул ккун, азухъа бусе хӀисаб-суалин абун, кинасго вурчӀизе хӀаракат бахъулеб къу букӀиги. Гьеб кинабго цебе бугев инсан дуниялалъул рукъу гьаггу вихьидал, ва Аллагьасдехун жинца лъазабураб рагъ бихьидал, къуйдаса къуйде тӀупан гӀадин тӀаде рачӀулел балагьазул пикру гьабичӀого, хутӀаравги жив балагьалъукье жив улев вихьидал, гьеб буго хӀакъикъаталда гӀакълуялъул бетӀергьаби хӀайранлъизе ккараб жо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе ккараб ва нилъеца нилъеегоги цӀуни, нилъер наслабазеги цӀуни гьабизе кколебги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулеб ккола, чиясул талихӀалдасан кколила Аллагьас жиндие халатаб гӀумру кье, ва гьединанго Аллагьас жиндие ризкъиги Аллагьасде вусси кье. Ва жиндалъан жив Халикъ БетӀергьанасде вуссизе вукӀи, жив хун хадуб, нилъеца зигара балаго абулеб киниги: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», – абун. Нилъ киналго Аллагьасе ругила, Аллагьасде руссизеги ругин абун. Ва инсанасда кӀучунгутӀи жив Аллагьасде вуссизе вукӀи, ва жинца кӀвараб хӀаракат бахъи, жив Аллагь разияб куцалъ дуниялалъул рукъу жив хьвадизе. Ва Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «Икътараба линнаси хӀисабугьум», Маккаялъул агьлуялъул хӀакъалъулъ гӀадамазе гӀагарлъун кканила, ай хӀисаб, къиямасеб къу, «ва гьум фи гъафлатин мугӀридун», жалги ругила гьеб къиямасеб къуялдасан гъафулго ва гьелъие къачӀаялдасан жал гъафуллъун гьелдаса руссун. Жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ аят къурайшазул мушрикуназул хӀакъалъулъ рещтӀаниги, нилъер бусурбабазул хӀакъалъулъ нилъеда гьеб бихьуларищ? Щал ругел, хӀакъикъаталда ракӀ унтун Аллагьасдехун жал руссулел. Ва нилъеда бихьула гьаб русулъе 4 миллионги хадуб бачӀулеблъи пенсия. Гьедине пенсия Аллагьас нилъехъе битӀулеб букӀигун цадахъ нилъеда щибго гъин бихьичӀого, ва нилъеда бихьула кинаб нилъер Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ бугеб чӀаголъи. Жеги какил алхӀам битӀизабичӀел гӀадамал. Гьединанго какил тасамухӀлъи бугел гӀадамал ва Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ кӀвар гьечӀел гӀадамал ва жодода бищун цебе къиямасеб къуялъ цӀехолеб как букӀин лъаларел гӀадамал, какие жаваб битӀун кьунани, жал хвасарлъулел, кьечӀунани гьалаклъулел лъаларел гӀадамал. Гьеб ккола хӀакъикъаталда инсанасул жинда хадуб бугеб контроль билъи ва жиндаги лъангутӀи, жив дагьдаккун, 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 куллу атин къариб, кинабниги бачӀулеб гӀагараб бугин абухъе гӀарабаз, нилъедаги лъачӀого, цо къуялъ Израил малаик нилъер муцӀикӀалтӀа эхетун ватулевлъи. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс Тажул ГӀарус абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола, радал бакъанида Аллагь рехсун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун щив чи вугунанила, гьев вугила жинца жиб-жиб къуйл жиндир рекӀеда тӀад хӀалтӀи гьабурав чи, жинца жиндир ракӀ бацӀцӀад гьабурав чи. Цинги цо къуялъ рухӀ бусизе Израил малаик вачӀидал жинца бацӀцӀадаб ракӀ кьулев восухъе Аллагьас жиб къабул гьабулеб. Амма Аллагь кӀучарав инсан, гъафуллъиялъул жив тӀерхьун вугев инсан, хуларевин абун дуниялалда хадуб гӀунги вукӀалъ магӀишаталда нахъ вугев инсан, гъосул ракӀ букӀулила довехьасул хьакӀ гӀадин лахӀчӀегӀераб. Тухлъукье цинги Израил малаик тӀаде щведал, гъосда гъоб ракӀ бацӀцӀад гьабизеги кӀвечӀеб, чурукаб чӀегӀераб ракӀ гъос бусун индал Аллагьас абулеб, гьеб жиндаса рикӀкӀад гьабе жужахӀалдейин абун. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ инсанияталде ккараб унти гьеб буго. ГӀалимзабаз вагӀзаби гьаруниги ва гӀемерисел гӀалимзаби жалгуги гъафлаталъулъе, къасаваталъулъе лъугьарал ва кьижарал жагьилзаби ручӀизаризе рукӀарал гӀалимзаби кьижи, жагьилзаби хве ва халкъалде гьуркьубе ккараб унти, нилъеца «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абуни гурони тӀокӀалъ, нилъеца абизе жо нилъеда лъалареб. Нилъеда бихьулеб бу кин халкъ гьагу хьвадулеб бугеб ва кин халкъалъул гӀинбазе къасд гьечӀеб. Къуйдаса къуйде нилъеда дуниял рагӀалда ракъуца хулел, нилъеда рихьулел рукӀигун цадахъ бакъ гӀадин телевизоралдасан ва гьединго биял гӀодор ретӀарал рихьулел рукӀигун цадахъ, нилъедаги кӀучун гьеб кинабго Аллагьасул амру букӀи, Нилъеца асде, досде, гъосде гъоб баниги, халкъ гӀасилъидал Аллагьас халкъалда кьабулеб адабалъул цӀвал гьеб букӀи, цо къуялъ нилъедаги жиб щвезе бегьулеб, нилъер умумузда жиб щвараб киниги. Велъ, хьул буго, нилъее кьурал машгитаздасан пайда бусилин. Ва Аллагьасдехун руссун нилъеца илтижа, ахӀи гьабилин, нилъгоги ва гьединго нилъеда Аллагьас тӀамун тараб, нилъер хъизан-агьлу, русу-жамагӀатги балагьаздаса цӀунагин ва Аллагьас гьел битӀараб нухалдеги тӀуритӀагин абун. ГӀарабазул шагӀирас хъвалеб ккола рагӀи: «Ала лайта шабабу ягӀуду явман», цо къуялъ гӀолохъанлъи нахъ буссулеб анищила, «фа ухбирагьу бима фагӀалал машибу», ай жинца гьелда бицизе букӀизе гӀолохъанлъиялда жиндие херлъиялъ гьабун тараб жо. ХӀакъикъаталда инсан мех-мехха жиндихъго балагьи матӀуялъуве. Ва кибе жиндир гӀумру унеб бугеб абун, ва гьединанго жинда ккунгутӀи жив 18-лъин вугевин абун. 18 нилъеда лъазе ккола нилъ гьечӀеблъи. Ва гьединанго кинавниги инсанас хехго дуниял пири гӀадинан тулеб букӀи, ва инсан ахиралде щвезе вукӀи, амма ахиралда жинца гьабулеб пашманлъиялъ жиндие гӀей гьабунгутӀи, вай амана жиндие пайда гьабунгутӀи, жиндир замания жинца цӀакъ бахъун гуруг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб рехсулеб ккола: «НигӀматун мин нигӀамиллагьи тагӀала», нигӀмат кколила Аллагьасул нигӀматаздасан, «магъбунун фигьима касирун минан нас», гӀемерисел гӀадамал жиндилъила цинги гуккараллъун ругел. Щиб гьеб абунани, ас-сихӀату, сахлъи. Жакъа къуялъ нилъеца сахлъиялдасан пайда бусулеб бугищин абунани, нилъеда гьеб бусулеб бугин абизе кӀоларо. Бусулеб буго, амма дагьаб бусулеб буго. Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат нилъеца битӀун хӀалтӀизабичӀунани, рес гьечӀо Аллагьас нилъехъе гьеб нахъе бусичӀого. Вал фарагъу, регӀиги, Аллагьас нилъ регӀун теги, гьеб регӀиялдасанги нилъ рукӀине кке нилъеца пайда бусулеллъун. КӀудияв тӀарикъаталъул устар ва гьединанго чӀехӀиял вализабасан вали Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс рехсулеб ккола жиндир хӀикамазда: «Ал-худлану», инжитлъи ккола ал-худлан, кинабниги инжитлъиялъила. ГӀодовегӀанлъи кинабниги гӀодовегӀанлъиялъ, щиб гьеб абунани, «ан татафаррагъа минаш-шавагъили», Аллагьас мун регӀаравлъун гьави. Аллагьас дуе рахӀмат кье, «сумма ла татаважжагь илайгьи», цинги мун вукӀунгутӀи Аллагьасде вуссуларевлъун. Цо кӀудияв валиясда, шайихасда абунила, херлъиялъ жиндир къаркъала гьитӀинлъарав, габур тӀеренлъарав, гъосдехун абулев ву тӀаде вачӀарав жиндир муридас эменин, гьеб цо габур дур букӀараб анищин цо дагьаб бицат гьабин абун. Гъосул хӀалакълъиги, гъосул гьитӀинлъиги бихьидал, гъос абунила, букӀараб анищин дир вас, букӀараб анищин ракӀ-рахӀатго Аллагьасе сужда гьабизейин абун. Гьелъ нилъее кьураб сахлъи, нилъеца гьеб сужда гьабун чамасеб тӀамулеб бугеб? Нилъеда бихьулеб буго гӀаксалда гьеб сахлъи гьурудахъ биччан, инвалидлъун вахъарав чанги дагъистанияв цогидазул нилъеца бичичӀониги. Ва такъилла гӀаваикъука, мун Аллагьасдехун виччаларел жал дур дагьал рукӀи, Аллагьас дуе ресаналъи кьун, сумма ла тархӀала илайгьи, цинги мун гьев Аллагьасдехун къукъунгутӀи, ай Аллагьасде мун вуссунгутӀи. Вев Аллагьасде вуссулев инсан ккола гӀакълу бугев чи. ГӀакълу бугев чи кколаро гӀемераб буцӀцӀи бугев чи, щиб гьеб буцӀцӀуца кьелеб? Нахъ рагъизе ирсилалги тун, довго мискинчияс тӀад балеб мусруги тӀад бан жив хабалъулъулев инсанасе гьеб буцӀцӀуца. КӀудияб исламалъул халифаталда тӀад вукӀарав Гьарун Рашид хвалил унтиялъулъе лъугьиндал, гъос абунила жив жиндир ху бихьизе вачейин абун, бухъараб. Цинги къвалал гьечӀеб гурдеги ретӀун, хабада цевеги эхетун, жинца Аллагьасдехун вуссун мунажа гьари гьабунила, дур лагъзадерида тӀад вукӀарав дунявияв хан вугин, БетӀергьан Аллагь, мун жинда гурхӀайин абун. Гьеб буго кинавниги чиясда бихьизе бугеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда рехсулеб ккола: «Ал-каййису», гӀакълу бугев чи, «ман дана нафсагьу», жинца жиндир нафс гӀудубигӀан гьабурав чи, гьев гьечӀила жагьилзабазул цӀекӀал адабаз куккарав чи, сихӀилал гӀадамазул сихӀиллъиялъ куккарав чи, жакъасеб къуялъ гӀемер халкъ гьедин куккун бугеб, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги, «ва гӀамила лима баъдал мавт», хун хадуб жинда батулеб жоялъе жинца къачӀайги гьабурав инсан, «вал ахӀмакъ», ахӀмакъ щивин абунани, «ман атбагӀа нафсагьу гьавагьа», жинца жиндир нафс, нафсалъе бокьанщинаб жоялда нахъбилълъинабурав чи, анаша бухӀизе бокьана, бухӀана, лъуна гӀакълу хӀатӀида гъоркь. ГӀаракъи гьекъана, лъуна гӀакълу хӀатӀида гъоркь, эбел юхана, инсуде вагъана, чорокалщинал цӀаралги рикӀкӀун, ичӀго моцӀалъ жив угьри ваччарай эбелалда жинца жо кьабуна. Цинги гъос тост абулеб буго. Цинги батӀа-батӀаял цинги рагӀаби абулеб буго гьекъолаго ва гьечӀеб бахӀарчилъи ахӀмакъасулъ бижизабулеб буго щайтӀаца ва жив лъугьулев вуго гьагаб чорокаб жинца бицизе. «Ва таманна гӀалаллагь», цинги гьединан жив вукӀигун цадахъ Аллагьасдехун жинца анищал гьарулев, Аллагь гурхӀила, Аллагь гурхӀулев вуго абун, дов гурхӀулев гӀадинан Аллагьасул гӀазаб букӀиги лъаларищ инсанасда? ХӀадис жиб бицулеб ккола Тирмизияс. ГӀиса гӀалайгьиссаламас абунила, жаназаялда тӀад лъуралдаса нахъе хабал рагӀалде щвезегӀан, 40 суал бугила Аллагьас жиндир лагъасда цӀехолеб. РухӀ бахъиялда аскӀосан байбихьула инсанасда цӀехезе суалал. Къиямасеб къуялъ махӀшаралде халкъ бахъараб заманаялъ гӀадамал цинги гӀинде щвезегӀан гӀетӀулъеги лъугьараб заманаялъ, чангиясул къасд кколила жужахӀалъур ритӀаниги кир ритӀани кӀваричӀин гьаниса жал нахъе рачаралдаса нахъейин абун. Цинги анбиял-русулазухъе индал гьел гӀажизлъун, нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, цинги жодоца аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан шафагӀат тӀалаб гьаби, ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаршалда гъоркь жив суждаялде кке, жиндир умматалъе ва цогидазе шафагӀат жинца тӀалаб гьабиялдалъун. Гьабунищ нилъеца гьев авараг гьавурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндилъ гьавураб моцӀ Новый год гӀадин кӀодо? Валлагьи, гьабичӀо. Цин-цин Дагъистан бусурбабазул бугодай абун ккараб хӀал букӀана. Цин-цин бусурбаби гурелдай ругодайилан ккараб хӀал букӀана. Ва халкъалъ исраф гьабулеб боцӀиги бихьидал, доллар хиралъулеб бугин абун, гъолдаса цебе халкъги бихьидал, сунца доллар хира гьабураб, сунца евро хира гьабураб, сунца инфляция гьабураб, гӀадамазул гьаглъиялъги гӀанкӀлъиялъги Аллагь жодода тӀаде тӀамурал балагьаз. Бищун квешаб ккола инсанасул цӀад гӀадин балеб балагьги, цинги балагьазукье жив. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъеда бичӀчӀизе кколеб. Гьединго РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб сардал нилъеца чӀаго гьабулищ гьеб цогидаб гӀадинан? Амма бугеб унти ккола Аллагьас халкъалде рахӀматлъун витӀарав аварагасул рахӀмат бихьунгутӀи, шагьватазда, лаззатазда хадур нилъ ва исламияб диналъул берцинлъиялдаса нилъ жагьиллъи ва ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьабулеб букӀараб васият кӀуче гьужумалъ улаго, асхӀабзабазда абулаанила, нуеца гьужум къасе гьабугейин, нужер ахӀиялъги гьаркьицаги, руччабазулги лъималазулги гӀисинал рахӀат хвечӀого букӀине, хӀинкъи рекӀеде ккечӀого букӀине. Амма мадугьалихъеги вилълъун, саламатав гӀарав чи вуго, чӀехӀе-чӀехӀиял хлопушкаби кьвагьулел. Доб цо авалалда досул яс йиго кьвагьулей, 12-ялда, цинги мадугьалихъ вугев, дагьавгӀаги иман бугесул рахӀат хун хьупги бусун гъов вахъулев вуго нахъе гъезе, инсуца цӀехулеб гьечӀо ясалда васазда нуж кир рукӀарал абун. Ахир гьабун абулеб ккола ниж школалда цӀалулаго кватӀун рукъуре щведал бищун кӀудияб нижее ургъел букӀулан иссуе кьезе жавабалъухъ. Дос нижеда абулан, какги бан, балъго кьижидал, тӀадеги къулун, къасе къватӀибила дир вас лъабго жо букӀулила. ЦӀугьурги гьвеги хъахӀбаги гьел лъабгоязул цуяв мун вугин абун. Лъица нилъ гьукъун вугев нилъеца нилъер наслуялде гьеб абизе? Цинги нижеца нижедаго цӀехулан дунив вас вугин, ясалги рукӀулин гъодинан вечерахъги дура гьанирги, гъол ясазда эбелалъ жуго цӀехуларудайин абун. Жакъа къуялъ Дагъистаналъул проблема гьечӀо лъавукълъи, нилъ гьечӀо сун исламалде рачӀарал чи. Нилъ руго умумулго, умумулго, умумулго исламалда ратарал чи, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, Дагъистаналъул проблема ккола динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги, невоспитанность, тарбия гьечӀолъи. Гьеб тарбия гьечӀо рукъусан, гьеб тарбия гьечӀо школалдасан, гьеб тарбия гьечӀо машгиталдасан, букӀине кколеб куцалъ, гьеб тарбия гьечӀо мадрасаялдасан, нилъги руго хӀакъикъаталда цо загьириял жалаз гӀей гьабун чӀун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеца букӀизе кколеб тарбия кьезе рукъусан, школалдасан, машгиталдасан, мадрасаялдасан, нилъги рукӀине нилъер гӀун бачӀулеб гӀел хӀайванлъиялде ритӀичӀого, гӀаданлъиялдеги инсанияталдеги ритӀулелъун, гьеб буго нилъее жакъа нужее абизе букӀаралдасан. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьаб русу дагь-дагь ккун бачӀине буго. Какда чи цӀикӀкӀулел руго. Цинги гьединанго цоги-цоги лъикӀал гӀамалазулъ цӀикӀкӀулел руго. Хьул буго гьелда гӀунчӀчӀеларин абун ще, нилъее Аллагьас гӀурхъи гьечӀел нигӀматал кьураб махалъ, чанго чи вуго жеги машгиталде хьвадуларев мадугьалихъ бугониги, чанги чи вуго мадрасаялде хьвадуларев жиндир какил рукну-шартӀ битӀизабизе, хьул буго нилъ гьелде киналго кантӀилин, нилъги рукӀинин цо дагьаб нилъеца нилъер рачел къалеллъун, нилъеда тӀаде Аллагьасул рахъалдасан гӀурхъи гьечӀел балагьалги гӀазабалги рачӀизегӀан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.